Hola amigos, aquí les presento de mi arsenal lo que me sobró, de mi poco arsenal que me sobró del año nuevo. Todavía tengo bastantes full, tengo cebollitas. Ahorita lo que vamos a hacer en este video, les voy a demostrar muchas cebollitas de estas que son más voladoras y estas voladoras, y otro paquete que tengo. Ahorita lo verán en el video. Les recomiendo mucho esta mezcla de estas cebollitas, salen muy buenas. También salen muy buenas estas cebollitas. Se las recomiendo, toda esta pirotecnia es muy buena. Tengo, miren, ya vamos a acomodar bastante cebolla. Ahorita les mostraré a continuación. Aquí están, miren las cebollitas. Ahora sí les vamos a dar fuego. Miren la gran explosión. Esto fue lo que hice, miren cómo quedó. También por cierto les recomiendo mucho el canal de Bartoon Sims. Suscríbanse a su canal, denle like a sus videos. Aquí les dejaré la página de Bartoon Sims, se los recomiendo mucho. Espero que hayan tenido unas felices fiestas navideñas, un feliz año nuevo. Espero que lo hayan tenido muy bien, se lo hayan pasado muy a gusto, que no tengan mucho cuidado cuando usen este tipo de pirotecnia. Bye, hasta pronto, nos veremos.